ne, kumna libashi tang Advent Christmas yang. Hata khavai ready sāhaira. Entry. Entry. Yeah, entry. Ayo, entry. Ayo. Entry. Hey, welcome back to my channel. How it go? Ya, shopping mang iti. So. Ai, manle, nuni ji manle. Wa kishi ni ne rinje. Yes. Ya shopping. Kamna liu ya shopping. Aja thasāla gift sāmi di ba jine he. Ucho. Gift sāmi di le aja. Mai, avuni shigai ne he. Ishi tangwui Miss Yola Shangnong, boss sāpok haira. Ha? Miss Jamie, kaman ba yang. Ishi tangwui entertainers ne. Entertainment themmi thi ba. Na, ishi roommate bing. Sipam Ningnong. Ahor, aja hero tangwui. Ishiwui main hero ne. Itang lam mang ne. Queue line sat le. Ses, aja, bom kui. Right, ho. Ishiwui Ziprong. Ina, khipā shikre, ayai shi party, ningai khamathā chi. Thing, thing family mang, sister mang, sibling. Homework ko. Itangwui couples, best couple. Best couple bing kapta khani. Se, nashi party bingna phāchaosiya. Lastly, katai katonga share da bun. Lastly. Da phai. In the cameraman, shi yutang Johnny. Ne. Cho, ni hapu we ko. Kathā jikre ngalam thamayar ko, amika puri jiva. Jamia. Amika puri jing ngalam thamai da sākhui ko. Ishi khaman ba. Aw, figure mathā ko. Ko jeda. Totai leira ishiwui. Sheba bing. Mai chān ya. Welcome back to my channel, to my son Ling. Please subscribe ne. Thira. Cha. Ishi Kitty Victoria. Ya. Cho, Jawhar, hello. Abi now, look here. Say hi. Say Merry Christmas. Merry Christmas, yang. Cho. Cho, ashu ya bram mai ne. Hotel na konu ya. As chai phara ya. Ti. Oksa. Sāyung thar ko, shai phara ko. Arsala. Na alung sāyang. Salad. Chat, songai le. Cheese, hema bing ye. Ara yari bing, liba zada kene. As, kazipaina entry. Hey, entry, bye bye. Say hi. Entry, take it. Take this. Say. Entry. Ayo. Entry, bye bye. Ningai je. Ya, zingkum ungsak chaokina hi. Iwui best friend. Ashi party bing last. Cho. Yarui bing phatsa set le. Yes, cameraman marngo ni se. Family bing ni. Ishi tang yaronlabing eina. Nashiwuina best na ne. Nashina kupsang house ne. Eh, Bobby? Who is this Bobby? Say Bobby. Bobby. Next, under 18 passenger. See here. Who is this? Yeah, Abhi. See, Abhi. Hello. See here. Who? Who? See.